Hi friends, tei takhuk bukhuk jotono ani khapangni hamjakma yapharwi tini tei kaisa kwtal topic no discussion khailainai. Abo hwnkha khe belai khe serious, belai khe nangmani chini ha dophani bagwi belai khe important, belai khe urgent chwng obo hai rok sinani nang tongo, discussion khailaiya nang tongo. Abo hwnkhe hai English bai hwnkhe land alienation hwno, jomi hostantor, mane jaga chini bahai khe buini yago sok, abono discussion khainai. Twma twma karoni buini yago chini jaga sok kha. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe land acquisition, mane jomi odhikoron, hano dokhol khai najakmani, sorkar bai phano, public bai phano, phatarni borok phainai bai phano chini ha dokhol khai najakmani. Kaisa hwnkhe transfer, bahai khe transfer wng, tei kaisa hwnkhe bahai khe dokhol khaijak kha. Abono chwng tini salainai. Hwnkhe chwng jotono sai mano chini Tripura hani condition, Tripura hani itihas chwng jotono sai mano, abo khe itihas ni karonwi bo chwng jaga kwmagwi tongo. Hwnkhe specially swngcharo chwng study khaila hwnkhe indigenous borok rokno jara phatarni phainai rok bai jaga dokhol khaijakmani boi rogo itihas rogo pori khe nugo. Khe chwngbo Tripura ni indigenous ba buini phatarni borok bai phaiwi kwlaisa khe dokhol khaijago. Tamo khe chwng jara indigenous hwnkhe sakni hano chwng aswk value roya, chwng hago ma tongma ba. Hwnkhe tak phataro specially Bangladesh ni illegal immigrant Bangladeshi rok hwnkha khe borok belai khe hano value rwo. Tamo hwnkhe borok Bangladesh o baksa buksu rungo se torwi phaimani, kotoro ba rungo torwi phai, hwnkhe hano nukya, hano hamjago, hwnkhe borok belai khe hano dokhol khainani borokni mentality besi. Hwnkhe tabuk bahai bahai khe ha seijak kha ba transfer wngkha, abo Tiprasani ha bahai khe buini yago sok kha. Buini mane chwng oro easily jotono sio je phatarni phainai, Bangladesh ni phainai wansarokni yago. Ek number hwnkhe to borok Bangladesh juddo phro kwbangma phailha hwnkhe tamo khaikha chwng refugee khe kwbangma phailha hwnkhe school o yakaima rok kha, chini jaga rok yakaima rok kha hwnkhe borok tei kiphil thangliya hwnkhe borok bono permanent khe dokhol khaikha ta. Tei kaisa omohai chikon chikon issue no phano chwng important khe uansukna nango. Baksa sago chwng borok bai aswk khe jala rojago, nok ganda hwnkha khe nok ganda o khima bai, moso bari o khima bai se chwng yakai ma phai. Khe aborok bo kaisa chikon phano belai serious chwng khe nana nang. Khe chwng aphuru naiya ni bagwi chini le pahar di jaga tong bwlai khe yakai phai ta. Abo hai khe bo chini jaga rok kwmang. Tei kaisa hwnkhe sorol, hwnkhe borok bondhu khaiwi, friendship khaiwi, hwnkhe friendship khaima bisingtwi borok chini jaga rokno dokhol khai. Hwnkhe ang se sai mankha ani babu bai borok wansa yar khalaiwi belai khe bondhu khe tongmani bagwi babani le jaga kwbangma bwlai hwnkhe borokni kwrwi hwnkhe nokthai rok bagwi rwo. Hwnkhe nokthai mate mate hwnkhe borok jaga hathai dokhol khaiwi, kheto bo dokhol khai, abo khe bondhutto khaiwi bo borok nakha. Khe tei kaisa hwnkhe kaijakmani bisingtwi bo borok nakha. Wansa chwla phano Tiprasa bwrwi bai kaijak kha khe borok tamo khaiba bwrwini je mathai, specially bwrwi khoroksa khe tongnai rokno borok belaino naisongwi kaijago. Hwnkhe bwrwi khoroksa wngkha khe a bwrwi khoroksani joto jagano borokni wng thang pai. Hwnkhe abo hai khe bo kaijago. Hwnkhe uainjwk bwrwi Tiprasa chwla bai kaijak khe to tei kok sana se kwrwi kha. Tamo khe boni jotono Tiprasani odhikaro bo main thangkha. Hwnkhe borok sudu nijera simi kaijagwi tongya, kaijak bai khe sakni takhuk bukhukno tobowi phai, sakni jaiti gustino tobowi dokhol khai. Hwnkhe abo serious matter, kaijakmani khe belai khe serious matter. Hwnkhe tei bondhutto, hwnkhe tei kaisa hwnkhe borokni dukano baki cha chao. Baki chala hwnkhe tamo khai borok baki khe haino roi tong. Kunu wngya, kunu wngya nadi chwng tong ble rok hwnwi. Chini borok ba sorol suja haino kisa, biri pha baki nasinai, duma pha baki nasinai, jesa pha baki nungwi chagwi ulo ronani phuru hwnkhe san pocket o kwrwi. Hwnkhe borok khe sansinai aphuru seriously, hwnkhe chini to jaga tongo, khe jaga tongkha khe aphuru o jaga no roi maro. Khe jaga rophuru bai khe ro chwng kuno likhito roi ya, measurement khai roya a jorao. Sudu kholai bai swk jora o thaichuk buphang theke thaipung buphang o nala ni kholai bai hai hai khe khai. Ye bono hai khe rol hangkha khe borok je ari samani slai bara bara borok dokhol khai ta. Tei kaisa chini para rok dokhol khaijakmani khe, specially 1980 o jati danga, wansa Tiprasa bulai, bwtharlai, nok sok salai, abo hai wngmani 1980 o. Jotono bo to sai mano okra rok khe, tabukni chwrai rok sai maya phano wngwi mano. Aphuru khe birat danga wngkha, wansani para o chini borok tongmaliya, chini tini hwnkhe wansa tongmaliya khlai, sarkar khlai, koklai, bulai, bwtharlai, hok sok, hor sok salai. Hwnkhe boni koyek mas ni pore no borokni borok hwnkhe borokni para o phai phi. Hwnkhe chini borok hwnkhe thangwi maya. Bahai khe government to borokni borok, buini borok se khe chwngno security roya. Security camp roya ni bagwi yakajak para rokno chwng haini hai thangwi tong phi maya. Hwnkhe borokni borok hwnkhe obo hai khe tongmano. Chwng obo hai khe no buini yang to wngkhana no, hai phano ang je ang achaimani ani area no ang sai khna rwnai Teliamura. Teliamura o hwnkha khe 15 ta para yakajak kha. Hwnkhe hai phano camp rok kwrwi, security kwrwi ba chwng haini hai dokhol khai phi maliya, yakai ma phai. Hwnkhe baksa ba dam kom khe phalwi ma phai kha, baksa ba kunu kunu jaga khe phalya khe phasi ma kabu kha. Tamni khe paiya borok bo baksa hwnkhe chalak ble phalya se borok ma kwlangnai, abo hai khe phalwi pai phai maliya rok bo obo hai record rok bo tongo. Khe omo hai kheno sara Tripura o no wngkhana collect khaijaya ba sai maya. Khe je o video no nai tongnai rok borok add khai mano. Tei kaisa hwnkhe 1950 decades ni pore rogo chini Tripura o je jana mamani Teliamura rogo cinema hall kotor kotor phaikha. Cinema hall kotor kotor phaimani bagwi chini borok rok thangwi naibaio, jemon matinee show rok hwnwi 9 PM theke 12 midday jora rok nai. Hwnkhe bo kiphil phaite phaite nogo 1ta 2ta wng phai. Hwnkhe teini din hwnkhe kheto thang maliya, al bai maliya. Hwnkhe obo hai kheno wngte wngte chini borok rok jaga kwmai thangkha, seler khailha, mane samung khailiya hwnkhe ma chaliya wngha. Hwnkhe chana to nang ble hwnkhe kheto no phal ma rwkha ta. Abo hai khe bo chwng chini jaga buini yago wngkha. Obo hai rok hwnkhe indirectly, directly chini borok ni yak ni ha rok no dokhol khainai. Abo hai rok omo khe direct wngsokya, indirect. Hwnkhe chwng khe siya ba sorol suja ba cinema naiwi obo hai khe thuwi kheto khaimaya hwnkhe chwng gorib wngnai, chini ha no buino ma rwnai, abo hai rok chwng uansuk hoya. Haini bagwi oborok hwnkhe chini borok ni bo dos tongo, obotwi rok hwnkhe. Tamo dos hwnkhe chini oggota, chini siya, chini foresight uansukmung kwrwini bagwi oborok wngwi tongo, obo hai kheno chini ha kwmai tongo. Tei kaisa system hwnkhe bolongni lama rogo temple, mondir swnam. Khe mondir no to jotono durbol tong, mondir ni proti to. Hwnkhe abo hai khe borok, borokni main uansukma hwnkhe ha bai khe dokhol khaina. Hwnkhe chwng kwbangma bo hai khe nukha, Boromura jotono Longtrai rogo obo hai khe nukha, jaga mondir tang rokha, borok aro tongkha. At least dui family, tin family to thang tong ble. Oborok bo kaisa system. Obo hai khe bo chini jaga kwmang je raja rani rok bwkha kaham ni bagwi jaga rosokmani. Kanchan Prabha Devi hinwi chwng jotono sai mano, Maharaja Bir Bikram ni bihik Kanchan Prabha Devi. Bo ayang narni borok Bangali rokno bo jaga dan khe rohormani, haini bagwi ayang north digi Kanchanpur hinwi jaga bumung, Kanchanpur. Hwnkhe ang je tabuk nukmani koyek jona ani friend Riyang ba Bru song bai kok rok salai khe borok belai khe regret khai kok sao. Chini jaga tongmani se Maharani Kanchan Prabha Devi borokno roi rok phai khe ba chwng bolong di kharsai ma phai lahan. Hwnkhe haini bagwi chwng to borokni kok se ma sa hwnkhe, Bangla se ma sa hwnkhe, Bangla joto swk maya, hwnkhe borok bai argue khai maya, torko torki khai maya, haini bagwi kate, hwnkhe abo hai khe bo chini jaga kwmai thango. Tei kaisa ani experience ba ani observation o hwnkhe tosil ni office ba revenue office rogo chini borok kwrwi ni bagwi belai chwng osubida wng jaga no twi. Hinkhe jaga ni measurement rok chini borok rok rwngya. Teibo jaga ni record khaina thangkha khe tosil rogo thangna nang. Hinkhe o tosil o buini borok hwnkha khe chini borok to office o waini waitham thangni belai kheno kator. Khe borok ta khai khna phaidi, sonwi phaidi hinwi obo hai kheno lairoi thang. Khe chini borok rokni jaga record properly khaijaya mangno. Hinkhe tamo wng jaga record khaijaya hinkhe government jokhon development ni bumung twi jaga dokhol khai aphuru hinkhe chini borok kuno compensation maya wng thang pai. Khe abo hai rok khe kwbangma no compensation sara bo chini ha kwmangwi tong. Tei chini jaga kwmamani ani observation o chini borok hinkhe oggota, ignorant, oggo mane siya, siya mane o land ni value no siya. Khe bono chwng buphang rok bo kai tongya. Hwnkhe buphang rok kaiya ni bagwino dokhol bui khaithokjak ta. Hwnkhe nini buphang kaijak hwnkha khe bui dokhol khai maya. Haini bagwino chwng oggo bo siya bo tongo, tei selero bo tongo, tei kaisa hwnkha khe gorib. Siya tei seler wngthang khe gorib wngthang. Khe gorib hwnkha khe no durbol wngthang pai, jesa phano baki rok nakha, dogan baki rok nakha hwnkha khe tamo wng o baki no sumaya khe je kisa misa tongma sano jaga dokhol khai paijak. Hwnkhe oborok hwnkhe mainly chini no chaya o kwlai, chwng siya no chini chaya, bo no chini obisap. Haini bagwi tabuk ang koio je socheton khe tongnani bagwi, haini bagwi ta land ni kok rok no discussion khaina muchungo. Tamni khe borok ni borok hwnkhe sikha rwlaio, awareness rwlaio buphang kainani bagwi 1 inch phano jaga khali ta tongdi. Hwnkhe tamni khe mati taka hwnwi, rang, ha se rang. Abo chwng uansuk khe to haino, takno hago thalik kaila hwnkhe, thalik phala hwnkhe abo rang phai. Abo hairok chwng khe bujok laiya, salaiya ni bagwi chwng ha ni value siya, seler khe tongo, chini first sight bo kwrwi. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe borok salaio je bwrwi ba chwla, jesa phano hai phano borok sao bwsa bwrwi achai khe buphang phangsa kaidi hwnwi. Khe tamo khe bwsa achai khe tong chwng kailai bolai mangnai. Khe jokhon 20-25 bosor wngo, aphuru hwnkha khe o buphang kotor wngnai, khe kaina phuru rang obhab wngya. Khe abo hairok chwng borokni thani swrwngthai kwlaio. Tiprasa ni bisingo jaga ni value siya tei jaga no sak nangya wngmani tei kaisa udahoron. Abo hwnkhe ani bwsai ni thagu. Bo hwnkhe raja ni amolo sengkrak tongmani. Hwnkhe raja bono ayang bottola digi jaga nadi hwnwi samani. Bo tamsa, "Dur, simalwng rokno sabo na, ani para o no jaga kwbangma," hwnwi naiya. Khe tabuk naidi, bottola bwswk develop wng thangkha. Abono narwk tongkhe bwswk chakhamung hakhamung. Tabuk khe chwng sorkar bai bahai khe dokhol khai najak. English bai hwnkhe bono land acquisition, mane government bai jaga dokhol khaijak. Chwng jotono sai mano, Dumbur kaisa udahoron kotorma. Sorkar o dokhol khaimani khe public ni interest ba development ni bumung twi. Hinkhe Dumbur no borok aro dam khaina bagwi chini borok rokno uthok roi roi rohorkha. Hinkhe hai phano chwng sina nango chini tribal ba chini indigenous borok rok sorkar phang thung, company phang thung, jesa phang thung, borokni muchuktwi dokhol khai maya. Chini borok rokni ha no dokhol khaiyani borokni odhikar kwrwi, chini borokni consent koi nango, itsa nango. Chini borok rokni itsa consent sara borok chini para o ba bolong twi dokhol khai maya. Abono kaisa chwng sina nang. Most probably a jora o chini borok rok aswk lekha kwrwng rok kwrwi ba mane phataro expose rok kwrwi, hinkhe phatarni borok bai bo chwng communication tongna nang, jate phatarni borok chwngno support khaina twi, abo hai khe chwng tongna nang. Hinkhe hai phano a jora rok chini phatarni kuno communication kaham kwrwi, hinkhe haini bagwi borok chwngno uthok rwi rogani phan mankha ta. Abo hai khe bo sorkar chwngno uthok rwo. Khe abo hinkhe mainly chini borok siya karonwi no easily chwng dokhol khaijago. Hinkhe sila hwnkha khe chwng teibo officially chwng movement khai mankhamu. Khe teibo haino school, college, hospital tei university ni bumung twibo chini borok rokni jaga dokhol khai. Khe tei kaisa hinkhe chini Tripura mostly CPIM ni jorao TSR camp ni bumung twi chini para kotor kotor jaga kwbang kwbang dokhol khaijakha. 14 ta TSR battalion ni jaga joto no chini Tiprasa ni area ni dokhol khaijakha. Hinkhe obo hai khe chwng khaijago, teibo road tei rail line ni bumung twibo chini borok ni jaga mangno para para dokhol khaijakha. Kaisa hinkhe eco park tei zoo ba chiriyakhana tei sanctuary hinwi chini borok rok dokhol khaijago. Tamni hinkha khe borokni area to jaga kotor kotor kwrwi bwle, chini borokni area no jaga kotor kotor tongo, hinkhe borok jaga dokhol khai. Hinkhe teibo most serious hinkhe dumping ground hinwi dokhol khaimani. Dumping ground hinkhe to borok town gana khaiya. Chini borokni pahar area rutugwi dumping ground khai. Hinkhe aborokno bo chwng protibad khaina nang. Dumping ground hinkhe belai kheno health ni bagwi, chini sasthyo ni bagwi hamya. Hingke chwng bono protibad khaina nang. Hingke chwng nukha ayang Udaipur Maharani thangmani bolong rok kwbangma haino khibijak mwnama wng tong. Hingke tabuk chini yang Lembusora thangmani lama o bo haino dumping ground khai. Topha bo to machine bai liquid rok khai khai hinwi khna. Development ba public interest ni plan khaiyo, chini borok rok no khe belai uthok roi roi rwo. Abo hai khe chini Tripura ni itihas o nukjak tong. Hingke obo hai khe simi wngya, dokhol simi khaiya borok. Dokhol khai khe tam khaiba borok ni borok no subida khe rwo. Rodi Boromura o eco park wngkha khe ba TSR camp wngkha khe borok a security mano haini bagwi dugan chikon chikon khainani achok phai hingke abo hai kheno family dokhol khaiye hingke bolong bolong rutugwi bolongo bo dokhol khai. Tabuk nirok nuknai Boromura ni eco park gana gini borok dokhol khai tongmani nugo. Hingke aboni bagwino chwng kwsang ekota wngna nango. Hingke se chwng abo hai dokhol khaima rokno chwng ek sathe ek loge protibad khai mano. International boundary, Bangladesh ni boundary khaina hi, fencing khaina hi bisi borok ni dokhol khaijakha. Hingke aroni o chwng nugo Uncle Rajendra Jit, retired IPS officer, jephru phano dukhu khai chwngno sao je chini borok rok hwnkha khe omo hai development ni bagwi samung rogo jaga dokhol khaijak phan rang maya mang, karon official document kwrwi. Je document tongnai rok bo haino belai khe kom mano. Yang plain area ni hinkhe belai kheto ni hinwi, plain area ni value hinwi rang kwbangma mano, double double. Chini borok khe hathai value kom hinwi rang kom mano hinwi bo dukhu khai samani tongo. Godown khaina hinwi Joynagar yang rail line digi kotorma godown khaina naimani. Hai phano local ni borok rokno awareness rogwi aro khai maliya. Abo hai khe chwng awareness wngkha khe borok dokhol khai maya. Kaisa Chipko movement hi muito mano, abo Chipko movement hwnkha khe je para ni joto ni borok rok aro industry government bai dokhol khaijak naiwi borok kaisa kaisa buphang no kwbagwi tonglaimani. Aswk kwbangma buphang no para ni area ni joto buphang kwbagwi tongo, tamokhe o buphang no ma tangya, o jaga dokhol ma khaiya hinwi ta. Hinkhe obo hai khe chwng o indigenous borok rok chini jaga no dokhol khaijak phuru khe chwng omo hai khe movement khaina nango, socheton tongna. Chini consent sara borok chini paharo borok dokhol khai maya. Hinkhe ta obono chini awareness wngthai kwlaiyo je chini para di jekunu borok siniya thangkha khe ba company pha thangkha, even government phano thangla hwnkhe jekunu industry ba development ba dokhol khainai hinkhe chwng sina nangra chini bagwi benefit de wng ba upokar de wng wngya hwnwi. Hinkhe aboni bagwi chwng obotorok jotono tabuk jora twi phano still time chwng sisagwi tongnani. Chwng aswk strong khlai movement bo khai maya, aboni bagwi chwng rokha khai maya. Ang muito mano tabuk RK Nagar, Kisong digini je industry, kotorma industry, abo establish wngna phro chini borok chwng kisa misa movement khai laikha, voice raise khai kha, hai phano borok bangya, leader kaham kwrwini bagwi chwng abo success wngliya. Hinkhe jekunu movement o leader kaham tongna nango, guide khainai, lead khainai kaham tongna nango, khe public rok bo haino bono naisagwi kok nagwi tongna nango. Hinkhe se jekunu movement ba andolon success wngo. Sorkar bo jekunu jaga area no haino dokhol khai maya, borokni system tongo, notice rwnai, chwng hai haini bagwi yang jaga dokhol khainai hinwi. Khe aphuru no chwng sina nang, o tamni bagwi dokhol khaina nai, chini bagwi kaham de hamya de. Hinkhe aphuru chwng protibad khai mano. Emni te borok bo tam khai social impact assessment mane study khai ta. Oro obo hai khai kha khe para digi jekunu industry oro aswk rok khe bwswk jora twi aroni society ni impact wng, bwswk jora twi lab wng, bwswk jora twi khoti. Ya hai phano government ni mote hinkhe to borok khainai no, khe chini mote jodi lab wngya khe chwng voice raise khai mano, khe bono borok naising tong. Hinkhe chwng objection khai mano tei hearing borok ma khwnanai ta, dokhol khaina bagwi declare khainai. Je aroni uthokjaknai rok khe compensation manai, resettlement manai, award manai, nok khai rwjaknai, para khai rwjaknai, hinkhe jekunu borok hisabe thang tongnani khe jotono establish khai rwjaknai. Phiyaba Dumburni jorao obo hai khe khaijakliya, chwng nukha Dumbur uthok rwjakmani, o hathai rok para yang baksa, yang baksa khe hathai rok roi rwjak khe hathai rok khe twi kwrwi. Hinkhe even borok chini borokni education, sikha ni bagwi borok uansukliya. Hinkhe haini bagwi tamo chini borok rok Bangladesh di thangbaikha, Mizoram di thangbaikha. Abo hai khe oroi poroi wng borok bono chini borokni bagwi khe resettlement khaiya, compensation roya ta. Rowani chesta khaiyo, hai phano thik babe khaiyani bagwi borok borokni compensation no naising tongya. Khe aboni pore khe borok dokhol khai. Compensation rw phano chini bagwi sufficient ya. O bai khe controversy wng tongo. Sara swngcharo je indigenous rok jaga dokhol khaijagwi compensation rw hinwi government rok sago, hai phano chini bagwi hinkhe sufficient wngya. Abo hai khe controversy wng. Tamo khe nono ronai hinwi hwno long term kwdwkmani pore 5 bosor, 10 bosor se nang thangnai nono compensation ronani khe bahai khe wngna ba. Haini bagwino chini borok rok borok hathaio tongrwmani rok tongjakya khe Bangladesh ba Mizoram rok thangjago. Hinkhe je jaga dokhol khaimani aboni value bo equal wngya ta. Je value 3 lakh tongmani government khe 1 lakh pha ronai. Hinkhe abo hai rok controversy o cholwi tong. Borokni power no bo misuse khai. Nwng uthogwi thangya hwnkha khe tamo khai borok borokni power no use khai. Chwng nukha je Tumburo uthokna phuru borok even mayung no bo use khai kha je chini borok rok nok no khurwani uthoknani bagwi. Hinkhe borok hinkhe, oborok hinkhe borokni power no misuse khai kha ta. Khe ta khe suggestion measures for dealing with the problems of indigenous people for their land acquisition. Ni jaga dokhol khaijakmani no twi je suggestion ba borokni jaga je dokhol khaijak tongmani abo bahai khe khaijak wngnai aborokno no suggestion romani ta. Hinkhe chwng jaga dokhol khaijak tephru to ang sai paikha je bahai khe sorkar jaga dokhol khai, borokno haino dokhol khai maya, borokno bo chwng sigwi tongna nango, awareness tongna nango. Hinkhe mainly chini borok kwsang no wngna nango, jaga dokhol khai tongnani hinkhe buphang kaina nango, manwi rok kai tongna nango. Tabuk adhunik jugo globalization hwnwi jotono khwnabai khwna, globalization hwnkhe mane o swngchar jotoni bagwi no hi baksa bisas khai, o word no use khai jaga no dokhol khaina nai. Mane swngcharo joto jaga no jotoni bagwi hwnwi ta. Ang omo hai kheno meeting rogo sal hai khe chini Tripura hani problem rokno tamsa khoroksa borok o Kobita le borokni jagani dokhol khaijakmani kok sao, sao. Abo simi nwng globalization sai maya de ba hinwi sao. Nirokni le chasi chabaiya, nwsi nungbai khe o Bangladesh ni le kwsi kwrwi hwnkha khe borok phai dokhol khai phai ta, abo hai ta. Hinkhe nirok le dokhol si khai tongya khe, buphang si kai tongya hwnkha khe, abo hai. Bolong kwbangma o chwng bahai khe mane buphang kai bai manai ba, hinwi ang ma samani ta. Hai phano je tongmano no chwng buphang kaina nango, specially huk, chwng huk chal ha khe buphang kaiwi kwlang thangna nango, thaipung thaichuk wngthung kaina ha khe chwng abo omo ang kaimani hinwi chwng sio. Khe tamo khe borokni borok hwnkha khe phai kheno buphang kai phai. Buphang kaima bai se borok koi bosor oro tong phai kha proman wngo. Hinkhe aboni bagwi chini borok bo haino huk rok khai kha khe buphang thaipung thaichuk kai kwlang thangna nang, haino yaka khe chaya. Hinkhe aboni bagwino hani value no chwng teisa choi choi wngna nang, khir khir wngna nang. Chini ha value chwng siyani bagwino chwng yakai kwlangwi dokhol khaijak. Chwng tabuk praino nugo Teliamura ni ayang Atharmura kamani o bo haino kwbangma borokni borok dokhol khaibai. Tamo colony hinwi roi robaijak. Colony hin rogo khe bising bising dokhol khai. Illegal immigrant Bangladeshi rok bai jesa wngphano kaijaya khe tongkhe chanai, chwla wngthung, bwrwi wngthung. Tamni khe chwng nukha chini observation o je borok khe kaijaknani pesone jaga bahai khe dokhol khaina, aboni borokni mentality tong. Jephru phano bo hai borok mentality tong. Haini bagwi jephru borok kaijagwi Tiprasa bwrwi masa rok bai kaijak. Hinkhe o jaga borokni joto borokni kobjao wngthang. Hinkhe tabuk Indian, South Indian pha wngthung, Punjabi pha wngthung, kaijakma nukmani borok jagani aswk khir khir wngya. Tamkhe borokni nijeso state tongo, nijeso ha tongo. Hinkhe aborokni hinkhe kwrwi buini desh ni phaima ba, haima borok kaijakmani target not only nono hamjagwi ya, borokni bahai khe sthayi, permanent settlement borok naiyo. Hinkhe aboni bagwi belai khe dangerous, chwng oborok bo sochetono jotono tongna nangnai, khoroksa khoroknwi tongma bai wngya. Hinkhe borok to chwngno puila borok kaham khe phunugo, nono maya khai phunugo, nono ador khai phunugo, kwsang borok kaham khe phunugo. Hinkhe aswk bai chwng khwio kwlaina kwrwi. Obo kaisa awareness o tongna nango, chwng land jagani sombonde chwng bahai khe dokhol khaijakha, bahai khe buini yago sokha, abo to study khaina nangano, hinkhe bahai khe rokha khainai, abo bahaino chwng siwi tongna nang. Haini bagwi land no twiwi chwng study teisa khaina nang. Land no twiwi teisa chwng uansukna nango, study khaina nango. Land ni office tei revenue department rogo bo chwng chakri khainani chwng target khaina nango. Tei kaisa hwnkhe community no empowerment ronani bagwi chwng chesta khaina nango. Patta hin rwlaimani abo bolongno rokha khainani bagwino abo kaisa system. Tamkhe specially indigenous people rokni bolongno rokha khaina bagwi o patta system bo jago hwnwi ang mone khai. Para para o community khaina nango je buini borok rok phail hwnkhe chwng saichung to protibad khaimaya khe organize khe NGO organization tong hwnkhe abo chwng pal pal thansa thansa khe khaiwi phan kwrak khe chwng protibad khai mano. Khe haini bagwi oro NGO khai tongnani ba specially bolong rokha no twiwi ba chini land transfer no twiwi je naichomnani abono twiwi kaisa organization wngna nang tongo. Hwnkhe chini borokni bisingo to organization khub kom khailaimani. Hwnkhe chwng tabuk organization khaiwi organize khe tong hwnkhe chwng phan ragwi phatarni borok nwng khoroknwi khoroktham khe thangmano phai se organization kwrwi khe chwng chap maya, hom maya, protibad khai maya. Kintu jodi chwng organization khai organize khe tong hwnkhe jekunu company phano phaithwng, even government pha phaithwng, chwng protibad khai mano. Abono chini land awareness bahai khe transfer khe rohoya ba ownership ta chini nokphang, si chwng je hani nokphang nokphang hwn, bahai khe chwng chini hano buini yago sokya khe tongnai, abono chwng sina nango, socheton tongna nango. Tei kaisa suggestion, nirok nok gana gini, jaga ni gana gini khas jaga tongkhai khe mwithai kai chai tongbaidi. Haiphano long term ni buphang kotor kotor rok ta kaidi. Hinkhe tini bagwi aswk wngthang, jodi chaya rok sajakma tongkhe jotono charwi rwdi, tei je chamano bo haino nirok comment o suggestion khai, jotono haini hai hambai.